Bid'ah yang menyusahkan masyarakat itu bukan sekadar perkara yang baru dalam urusan agama teman-teman, tetapi lebih kepada amalan yang akhirnya menyusahkan manusia, memaksa orang ramai melakukan sesuatu yang tidak pernah diwajibkan oleh Allah dan Rasul-Nya, sehingga agama yang asalnya itu mudah menjadi sulit. Rasulullah SAW bersabda bahwa agama ini mudah teman-teman, dan baginda juga memberi amaran supaya tidak melampaui batas dalam agama. Oleh sebab itu, setiap amalan yang dijadikan seolah-olah wajib sedangkan tiada dalil yang mewajibkannya boleh membawa kepada kesukaran dalam kehidupan umat Islam. Kadang-kadang seseorang meninggal dunia lalu keluarganya masih bersedih, dan pada masa yang sama ia dipaksa menyediakan pelbagai majelis, jamuan, kenduri, dan perbelanjaan yang besar. Ada yang terpaksa berhutang semata-mata karena malu jika tidak mengadakan majelis tertentu teman-teman. Sedangkan hakikatnya keluarga si mati itu sepatutnya diberi bantuan dan makanan oleh jiran tetangga. Bukan mereka pula yang dipaksa untuk menyediakan makanan kepada orang ramai. Inilah antara contoh amalan yang apabila dijadikan adat yang mesti dilakukan akhirnya memberatkan masyarakat. Ada juga yang sesetengah tempat yang menganggap setiap kali berpindah rumah mesti diadakan bacaan tertentu dengan upacara khusus, jika tidak rumah akan ditimpa musibah. Kepercayaan seperti ini teman-teman itu menyebabkan orang takut untuk meninggalkannya walaupun tidak mempunyai sandaran daripada Al-Quran dan hadis. Lama-kelamaan teman-teman, orang lebih takut meninggalkan adat tersebut daripada meninggalkan sholat sunnah yang benar-benar diajar Nabi Muhammad SAW. Begitu juga apabila sesuatu majelis perkawinan itu diwajibkan dengan berbagai adat yang mahal sehingga pasangan muda tidak mampu berkahwin. Ada yang terpaksa menangguhkan perkawinan selama bertahun-tahun karena memenuhi tuntutan adat. Sedangkan Nabi SAW menggalakkan memudahkan urusan perkawinan dan menyatakan bahwa pernikahan yang paling diberkati ialah yang paling mudah. Dalam sebahagian masyarakat teman-teman juga terdapat kepercayaan bahwa setiap malam tertentu itu mesti diadakan bacaan tertentu secara berjamaah, dan sesiapa yang tidak hadir dianggap kurang agama atau tidak menghormati masyarakat. Akhirnya orang yang datang itu bukan karena keyakinan dengan dalil, tetapi karena takut dipulaukan. Agama yang sepatutnya dibina atas ilmu bertukar menjadi tekanan sosial teman-teman. Ada juga amalan yang mewajibkan seseorang membeli berbagai barang ketika berlaku kematian, kelahiran, ataupun berpindah rumah dengan alasan adat agama. Semua itu memerlukan uang yang besar. Orang yang miskin menjadi semakin terbeban, sedangkan Islam datang untuk menghilangkan kesusahan teman-teman, bukan menambah kesusahan. Sebahagian tempat pula menjadikan amalan tertentu sebagai syarat keberkatan rezeki. Contohnya, jika tidak melakukan upacara tertentu setiap tahun, dikatakan perniagaan akan rugi atau tanaman tidak menjadi. Perkara seperti ini teman-teman boleh membawa kepada kepercayaan yang merosak kerana mengaitkan keberkatan dengan sesuatu yang tidak disyariatkan. Ada juga budaya mencium tangan atau menghormati guru sehingga melampaui batas teman-teman. Seolah-olah guru itu mempunyai kuasa yang memberi manfaat atau mudarat secara gaib. Menghormati ulama adalah tuntutan Islam. Tetapi mengangkat manusia sehingga diberi kedudukan yang tidak layak adalah satu bentuk gulu, yaitu melampau, yang akhirnya membuka kepada pintu kepada berbagai penyimpangan. Di sesetengah tempat, orang ramai mewajibkan menghadiri setiap majelis agama yang dibuat oleh kampung.
Jika tidak hadir, mereka dipandang serong. Sedangkan menghadiri majelis tertentu bukanlah kewajiban syarak kecuali ada dalil yang jelas. Jika memaksa manusia itu melakukan perkara yang Allah tidak wajibkan adalah satu bentuk kesusahan yang tidak sepatutnya berlaku. Antara ciri bid'ahnya menyusahkan masyarakat ialah apabila sesuatu amalan itu yang pertama dianggap wajib sedangkan tiada dalilnya mewajibkannya. Yang kedua, membebankan keuangan sehingga orang terpaksa berhutang. Yang ketiga, menyebabkan orang dipulaukan jika tidak melakukannya. Yang keempat, mengambil masa yang panjang sehingga mengabaikan ibadah yang lebih utama. Yang kelima, menimbulkan kepercayaan bahwa musibah akan berlaku jika adat itu ditinggalkan tanpa dalil daripada syariat. Sebaliknya, sunnah Nabi SAW senantiasa membawa kemudahan. Salat berjamaah mudah, zikir mudah, doa mudah, sedekah mengikut kemampuan, kenduri walimah juga mengikut kemampuan. Islam tidak pernah mengajar supaya seorang memaksa dirinya untuk melakukan sesuatu yang tidak diwajibkan sehingga memudaratkan dirinya atau keluarganya, teman-teman. Para ulama juga menjelaskan bahwa bid'ah sering bermula dengan niat yang baik, tetapi apabila diamalkan secara berterusan ia akan dianggap sebagai sebahagian daripada agama, teman-teman. Generasi selepas itu pula menyangka ia adalah kewajiban. Inilah sebabnya para sahabat sangat berhati-hati daripada mengadakan perkara baharu dalam ibadah. Pengajaran yang penting ialah setiap amalan hendaklah diukur dengan Al-Quran dan As-Sunnah menurut kepahaman para sahabat. Jika sesuatu amalan itu benar-benar mempunyai dalil, maka ia diamalkan dengan tenang, teman-teman. Jika tidak mempunyai dalil, maka jangan dipaksa ke atas masyarakat. Agama ini diturunkan sebagai rahmat, bukan sebagai beban, teman-teman. Oleh itu, umat Islam hendaklah menghidupkan sunnah yang sahih dan meninggalkan amalan yang hanya menambah kesukaran, supaya masyarakat dapat beribadah dengan ilmu, ketenangan, dan kemudahan sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Semoga dengan sedikit penjelasan ini dapat memberikan manfaat bagi teman-teman sekalian. Dan apabila channel ini dapat memberikan manfaat bagi teman-teman sekalian, silakan like dan subscribe. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.